dag nokkurn Högni Hinriks var að gefa ormónum í skemmtigarðinum bar dálítið skrítið fyrir augu. Hann hafði aldrei séð neitt þessu líkt í skemmtigarði. Þarna stóð hópur fólks og virti fyrir sér tré. Þegar Högni Hinriks kom nær, sá hann að þetta voru listamenn og þeir voru að mála mynd af trénu. Hann leit á eina myndina. Hún var satt að segja meira en lítið skrítin og bar engan svip að trénu. Hann skoðaði fleiri myndir. Þær eru dálítið einkennilegar, hugsaði hann með sér. Högni Hinriks vissi ekki alveg hvernig hann bæri að skilja þetta og sagði því við listamanninn: Þetta nú dálítið undarlegt tré. Sínum augum lítur hver á silfrið, sagði listamaðurinn og sletti óvart málningu á nefið á Högna. Þegar Högni Hinriks kom heim fór hann beint að bókahillunni og tók fram bókum listamenn sem afi hans hafði átt. Þar voru öllum listastefnum gerð skil, bæði þeim sem hann hafði séð og þeim sem hann hafði ekki séð. Og þarna var allt fullt af skrýtnum línum og litum. Ó, svo kjarninn í listin þá að sjá heiminn í nýju ljósi. Og ef ég set nú eitthvað fyrir augun á mér, sé ég heiminn í nýju ljósi. Hann reyndi að sjá heiminn í gegnum fingur sér, en hann fekk nú ekki mikið út úr því. Svo sett hann glerugu með glerjum skriftum deplum og rákum. Þetta var snjöll hugmynd, hugsaði hann með sér og fór út til að reyna glerugun. En því miður reyndist hugmyndin ekki eins snjöll og hann hafði haldið. Hann reyndi fleiri tegundir glerugna með lituðum glerjum, en árangurinn var ekki uppörvandi. Kannski verði ég að sjá heiminn frá nýju sjónarhorni, hugsaði hann með sér. Og nú reyndi hann að nota samtímis bæði hringsjá og sjónauka. Og hvað haldið hann hafi séð? Hann sá veggspjald þar sem auglýst var málverkasýning í þorpssafninu. Og nú skildi hann hvers vegna listamennirnir höfðu verið í skemmtigarðinum. Þeir höfðu auðvitað verið að vinna fyrir sýninguna. Það væri nú kannski lærdómsríkt fyrir mig að fara, hugsaði Högni Hinriks. Og nú gerði hann loka tilraun til að sjá heiminn í nýju ljósi. Hann setti upp öll glerugun og lagði af stað til safnsins. Og hvað haldið hann hafi séð? Alls ekki neitt. En hann velti hvort fötu sem maðurinn límt upp veggspjöldin hefði skýrið eftir þarna á meðan að skrappi te. Hann rann til í klístrinu, datt í veggspjaldahauginn og varð brátt allur úthataður í pappír. Hann braust á hæl og hnakka, en hallaði sér svo upp að veggnum til að hvíla sig. En þegar hann reyndi aftur að hreyfa sig, uppgötaði hann að hann var blýfastur. Þarna best mig hjálp, hugsaði Högni Hinriks með sér, en þar skjátlaðist honum. Þetta voru málararnir úr skemmtigarðinum að koma með myndirnar á sýninguna. Fremstur í flokki fór frægur franskur listamaður. Hvað þetta nú vera? spurði hann og virti Högni Hinriks fyrir sér. Þetta vera nýr stíl. Vi nota pensel och stryga. Där är det pensel och stryga. Det är magnifikt, det är magnifikt. Og nú stóðu allir og störðu á Högna Hinriks sem braust á hæl og hnakka. Gefa myndina líf, sagði listamæðurinn frægi. Stella vín. En auðvitað þurfa þú þróa þennan stíl. Svo kyssti hann Högna Hinriks á báðar kinnar og hélt svo áfram til safnsins. Jæja, hugsaði Högni Hinriks. Hvað sem annars má segja hennar stíl minn, þá loðir hann að minnsta kosti við mig.